Alhamdulillah sekarang anak gua dah ada kerjaannya, walaupun tiap hari menggendol-gendol tas baik, pakai jas segala. Tapi gue bingung dia kerja di mana ya? Karyawan apa? Di tempat mana dia pegawai ya? Lah, Lala, Ya, Lah. Bang. Ujung buset lu ngerem banget sih ya tuh. Si Bang habis ngerapin baju si Jopi. Iya. Oh iya, kita kudu bangga sekarang malah. Anak kita sekarang udah kerja. Tanah empang gua jual buat ngongkosin si Jopi. Tuh, Oh, ini apa ini? Ya, Bang, nanti Udah anak kerja kita kantoran deh udah sekarang. jadi orang Waduh. kantoran, Bang. Nggak apa-apa lah. Telat iba dong kantor gua dah. Mengapa? Bagaimana sih nya, Be? Mau dibangunin Lalu sama kantor ini? kalau mau kerja itu ngomong. Ya Allah. Gua pikir lu libur kerja. Udah, Udah, lu mandi sana. Jas saya sama meja. Udah, kemarin nyiapin. Udah, Bang. Lah, udah siapin aja. Ayo. Pakaian enggak? Gua juga mau istirahat dulu dah. Lupa, Mak. Aduh. Waduh, makan gaji buta nih orang. Woi, bangun dulu. Oh, bos, ini saya bos, woi, bos, ini saya. Main pukul-pukul baik. Jam berapa ini molor bagian lu? Telat nih gua di kantor nih. Bos yang telat mah. Ah, hidupin mobil. Ah, udah baik. Ngomel lagi. Bang, apa kek? Hidupin. Belum panasin. Woi, bos mah di belakang atuh. Hah? Bos mah di belakang. Lu bener juga ya? Iya. Dasar bos oblak, bos belakang tuh mau baik. Nge, maafin gue nge. Gue cuma acting doang tadi. Biar kelihatan gua sama babe gua ini. Tahu ah. Ya, sorry ya, tadi gua begini ya, gua ya. Hei, ayo. Woi. Awas, awas, ayo. Cepetan jalan, aduh, dok. Ayo, ayo. Waduh, aduh lambat nih ke kantor nih. Oh, Woi, Omelin, nge, omelin, omelin. Telat nih gua nih, omelin nge. Omelin. Pengen gua taikin nih gaji lu. gua orang liat bos gua marah-marah tuh. Udah sombong amat yang jalan punya bangun ya lu. Kalau motor begini doang. Ih, santai be atuh. Ih. Suek lu. Udah main mana sih lu? Kantor. Kantor orang bisnis lu ya. Kantor mana lu? Kantor makaman. Sombong banget ih. Sombong banget si Yopi sama gue. Tapi bentar, itu kok si Jopi tumben sih pakai jas? Biasa kan dia mah beranda pakaiannya. Bingung gua. Gue ikutin, men. Gue penasaran ya, men. Sama gua penasaran. Yakin yuk. Ambil kiri nge, ambil kiri nge, ambil kiri nge, ambil kiri. Oke. Udah. Nge, koper. Koper turunin. Kalau perlu lu gelar karpet merah buat gua. Gaji double ini mah. Paling setia lo. Nge, turun nge. Ya, bos. Turun. Bang, nge. Anak buah rajin banget. Ayo, sih. Beli garing-garing nge, kayak nge. Kayaknya itu kompornya kurang, bos. Hah? Itu kompornya, apinya. Wah, tapi bagus ini matangnya, Nge. Alhamdulillah, Bos. Banyak ya? Ya, bagus. Eh, Mau kayaknya kayak kurang noh. Yuk. Kayunya kurang. Ntar gua ngapain lagi di luar, Nge. Kok pabrik sini sih? Pabrik tahu ibu, Bi. Pabrik tahu ini mah kemet. Ayo cepat. Jom. Tahu ada ya kan? Tahu banyak, kayu banyak, Bos. Iya. Coba ini garing-garing, Nge. Ini kering-kering tuh. Bisa umroh ini, Bos. Woi, buset. Kau aneh-anehin kayu. Ya, Bos. Tahu. Kayaknya mau pakai jas. Lah ya orang bener. Pokoknya identitas gua dah. Ya, Bos. Tahu-tahu nggak Med. pakai kayu. Ya Allah. Maafin gua tadi, Med ya. Ya lu udah mau tabrak. Mau si Bonge. Itu ya. mau maafin Gua tadi kilap, Met. Cuman gua kagetnya bisa pakai lu pakai jas dari jalan mah. Ini Ya, nggak gua- pakai kayu. gua Sama biar- bapak lu tahu ora? Tahu. Met, jangan ngomong, Met. Hah? Met. Ngapain biar kelihatan bonafi ya? Ayo kita bilangin bapaknya yuk, nyaknya yuk. Jangan aku Jok. gua malu. Eh nggak apa-apa daripada Coba. ini. Orang mau jujur bae, Jo. Ya kalau emang gawe begini mah pakai kolor di rumah nggak apa-apa. Gak Med. ada. Tapi ini ada peraturan lu pakai Met. pakaian rapi. Makan tahu, Met. Met jangan bilangin, Met ya. Ayo, Med, ayo. Met. Ya, Bos, tahuan. Bagaimana, Jok? Identitas kita, Met. Identitas ini. Harga diri, Jok. Bagaimana kalau udah begini tuh? Ah, lemes tuh bocah. Gimana ini? Udah, Nge, pasar bala. Pasar bala kita mau yuk. Yaudah tuh, Jok. Ngomong jujur bae sama bapak lu yuk. Iyalah. Gua juga mau ngomong ntar juga. Iyalah, mending gitu aja ya lah, udah lah. Yuk. Ngapain sih lah kita jalan bohongin bonafit nih bebek lah, kejujuran lah namanya bayang enggak dah, balik lah. Ya. Kita lah. Yang teh anjing pakai dasi enggak lah. Gak sia-sia ya, gua udah ngejual tanah, empang, anak kita kerjanya batas gede. Ya, amin. Mudah-mudahan Bang biar manjang ya Bang ya. Amin, Siapa amin. tahu terjadi direktur Bang. Betul, ah. Ya Allah. Ayo pokoknya seneng banget. Waalaikumsalam. Itu ngapain si Kemet sama si Pia? Asal lain. Cengar-cengar be lu mengapa lu? Hah? Jopi ada, Bok? Lah, Jopi mana Jopi? Dia mah kerja tuh di kantor. Iya, ini keren ya kerjanya. Lu kalau nanya apa jangan? Oh. Yopi mana Jopi atuh? Iya. Pak, nya, Yopi mana begitu orang mah. Pada gede apa lu? Udah. Tapi udah sukses tuh dia ya. Udah mah kantoran. Ngadep tuh tanya emaknya deh. Oh, Iya, pakai jas. Iya, terus? Pakai dasi. Iya, iya. Bawa koper. Iya, Jo, iya, Jo. Bulan besok udah jadi Iya, direktur. iya. Kata gua. Terus tadi saya di sono lagi ngapain kayu. Lihat deh. Bisa bae lu kalau ngomong lu. Baru bawa baju bisa. Pasti, lu iri kan lu. Emang begini ya ini, Pak. Ah, lu kan pengangguran lu. Bocah ini mah, bocah nggak kerja mah pasti nganggur sirik mah kan. Tadi jangan di rumah we, Po, keluar di pabrik tahu lo lagi ngapain kayu dia. Gua mah nggak percaya. Bener, Nggak Bo. percaya. Lo kalau Dia mah ngomong, percaya banget. Loh. kalau ngomong jangan cengar-cengar bae lu. Lo ini lihat Si tuh, Jopi, Zen. si Bonge. Kenapa itu pasti panggul jaket jas sendiri kan? Pi, Aduh. Ya, ketahuan. jadi benar, Pi. Cie, Lu cie. bohongin gua sama bapak lu, Pi. Ya Allah, Jopi. Kamu minta maaf kali balik juga. Kamu jujur aja, bener saya pegawainya bukan di kantoran. Saya pegawainya balik tahu. Abang aja malu, Bang, malu. Yopi, Kita balik nih. Iya, bapak. Allah. Lah lu kemana lu? Pulang keluarga ini mah, pulang, pulang. Jopi. Eh, eh, Jopi, emak tuh udah ngebang-banggain lu di depan Papa tetangga. sia-sia lu. Ya Udah ngejual tanah, ngejual empang buat modalin lu sekolah. Kenapa Kalau lu mau kerja mah yang benar. Bang. Nggak usah ngebohongin bapak sama lu. Hati gua juang ya. Yang penting lu kerja, yang penting Lu sih, halal. Nggak usah gaya-gayaan ngebohongin baik, gua si bapak sama habis lu. tahu dong. Gara beli dia di dasi. Oh itu ide lu nge. Nyalain gua lu mah. Jopi, emak malu Udah, Jopi. minum dah, saya minta maaf dah. Bang. Gua mah sekarang terserah lu lah. Gua mah lu yang mana aja, yang penting lu kerja yang halal aja begitu. Lu Gak usah jangan ngebohongin lu orang jangan tua bohongin kalau orang gitu. tua lagi lu ya. Eh, itu dulu mobil di mana mobil? Mobil. Ah. Mobil lu tarik bengkel deh. Ini lu pada mana lu? Allah. Bang, Aduh. ternyata belum berubah Bang si Jopi, Bang. Gua bilang juga ablak. Aduh. Empang tanah udah gua jual. Ampun. Masih ngebohongin terus orang tua minta apa? Allah. Bocah. Udah jadi beli emas, Bang. Udah Udah tanggung jadi. jawab lu tuh. Ya Allah. Ngomong sama ibu-ibu pengajian. Ampun, gua malu, Bang. Besok ngaji malu. Ini, udah benahin nih. Udah benahin nih. Maka udah Bang, abang aja lah. Ayo udah Pusing jelek. gua, punya Udah anak sebel, macam ayo ngomong. Jopi, Jopi. Udah malu, ayo mah udah malu. Ya Allah, anak ayo ngapa jadi begitu ya Allah.